Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, lalaking na-report na missing sa siyudad kang Naga, bangkay na, kan madiscover sa barangay Tuaca, Basod, Camarines Norte. Lola na nagbalyo sa tinampo sa barangay Bagong Bayan Sur, siyudad kang Naga, nabanggaan in dump truck, binawian in buhay. Mag-ama arestado sa illegal na droga sa Zone 7, Sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, siyudad kang Naga. Basic life support training pinagtukdo sa mga student athletes kang Naga College Foundation. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Barata. Tulong simana pa antes ang pagbalik eskwela kan mga nagbakasyon na estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya maluya pa ang barakalan ng school supplies pati inakan mga ready-to-wear uniform. Aramon tama na kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Reyes. School supplies as in uniform ang saro sa mga kaipuhan ka mga estudyante ngunyan naharanin ang pagbubuka at ng klasihan sa Hulyo 29. Sa pagkipag-istoryahan mi kay Queen Clavel Cabalquinto para tinda kang school supplies sa baba kang Naga City People's Mall, dating presyo sa nasa indang itataong ngunyan as in depende kung ini mataas o mababa sa pagparani kang klasihan. Depende sa stock. So ngayon mga magkano po yung presyo po? Start namin yan 25. Oo, mayroon din po. Meron, mahina pa ngayon. Mahina. Mga kailan po kaya yung tataas or dadami ng mga bibili po? Siguro mga ano na, pag yung sagsaga na, mga nasa 27 or 28, ganyan. Para kay Nanay Gina Belen, para tindaman sa Naga City People's Mall, inaasahan ninda ang pagdagsa ka mga parabakal sa mga huring simana o aldaw kang bulan nin Hulyo. Ngunyan, medyo matumal pa man sa idang bentahan ka mga school uniform. Nag-aabot sa 250 pesos ang padis kang sarong school uniform sa saidang stall asin dain naman inimabago na mas makakatabang pa sa mga consumer hasta magrani ang kalasihan. Halimbawa, mga uniform sa kamay, ang blouse lang 250. Ang termo na yan, 500. Yung mga pangbata, pang central 2, 1. Ang mga short, 100. Ganun. Pero pwede ba po yung tawaran? Oo, pinakalas na yan. Hihilingon man sa mga masunod na aldaw kung ang ibang paratinda ng mga school supplies o uniform mapalangkaw o dati sana ang presyo. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, yaon naman sa panduang aldaw ang pinagigibong National Learning Camp kan DepEd Naga bilang parte kang programa kang DepEd National para sa mga kaakian. Susog kimis Ruby Buasas, Master Teacher 2 kan Naga Central School 1, kakaiba ang estilo kan ginigibo nindang pagtukdo sa mga estudyanteng yaon sa grade 1 hanggang grade 3 kumpara sa regular na pagtukdo matapos ang learning camp sa July 19. Medyo iba yung National Learning Camp. It's different. Ang activities namin is parang yung fun and enjoyable activities. So it's different from the regular activity na routinary talaga siya. So dito magkakaroon kami ng parang camping. It's like from the program na learning camp. So it's an activity wherein parang nagka-camping yung bata. They are out of the classroom. So may mga learning activities kami nadadalhin namin dun sa garden namin, and then sa pavilion, and then dito sa mga magagandang spots ng school. Padagos sa mga bareta, satellite registration kan COMELEC sa syudad ni Naga pinagpundumo na ang paglibot sa mga barangay. Ang iba pang update sa COMELEC sa report ni Christine Alcanzo Reyes. 4,000 ang mga bagong botanteng nairehistro kan Commission on Election digdi sa syudad ni Naga kan nakaaging mga bulan hasta ngunyan, nagpapadagos pa ang registration sa saydang opisina. Susog kay Naga City Election Officer Attorney Mike Huya, pinundumo na ngunyan ang satellite registration para sa Election Registration Board hearing kang COMELEC para sa mga nagka-irdot na nagparehistro kan bulan ng Abril asin Hunyo. Hahalion naman sa COMELEC system ang mga may double registration, mga naglipat na sa luwas ng Naga, asin ang mga nagadan ng botante. Ang aproban pong mga application, ito po nagparehistrong April, May, and June. Yan.
tulong bulan na registration. 4,000 applicants, 4,000 registrants. Yan po ang samoyang aproban. Ang member pa ng board, COMELEC, DepEd. Ito pong mga disease po, ito mga gadan. Na-furnish po ang local civil registrar, didelete mo na po yan, mga gadan po sa listahan, voters list. Then, didelete mo man po ito mga transfer outside Naga City. Ito po bagang mga nagparehistro naman sa ibang lugar, luwas kang Naga. Na-notify sa mukha ng other COMELEC offices, pag-delete mo naman po yan para po dapat ang sarang botante, saro lang sa iyang rehistro. Mapadagos ng satellite registration sa bulan kang Agosto sa mga piling barangay sa siyudad ni Naga, asin kabos na registration mangyayari naman sa COMELEC Naga, mantang haranin na ang huring bulan ng registration sa maabot na Setyembre. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Cazo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, oras na matapos ang registration sa bulan kan Setyembre, magiging sibut na subuot ang COMELEC sa pag-ako kan Certificate of Candidacy kan mga makandidato sa lokal asin nasyonal. Mapuon ang filing kan COC sa petsa 1 kan Oktubre hasta petsa 9 kan presenting bulan. Apo, sunod naman na importanteng petsa na dapat ang giramdamon pagkatapos kang registration sa September 30. October 1 to 8 po, filing of COC naman po. Yan ang pagkakabalanta. Ito mga kandidato po sa national and local position. Yan naman po ang petsa kan sa pag-file na kansendang Certificate of Candidacy. October 1 to 8 po. Yan na po. Mag-local man or national candidates. Filing of COC na yan. Sa Naga City, siyempre position ka mayor, vice mayor, and city kagawad. Yan po ang sa tuyang akseptaron sa October 1 to 8. Sa iba pang bareta, sakapian sa Bagong Pilipinas sa program na pinaggibo sa Bicol Medical Center na ihiras ni Department of Health Bicol Center for Health Development Regional Director Dr. Rodolfo Albornoz. Ang sa indang priority health concerns digdi sa Kabicolan na iyo subuot ang tuberculosis, as in HIV nutrition, hypertension, as in diabetes, wash o water sanitation and hygiene, immunization, road safety, maternal health as in concern. Sigun pa ki Dr. Albornoz, igwamanin 2.3 billion na nakaalukar para sa Health Facilities Enhancement Program digdi sa Kabicolan. Sa Health Facilities Enhancement Program naman, mayroong 2.3 billion pesos na total fund allocation para sa 74 facilities, kabilang na ang mga LGU hospitals, rural health units, super health centers, barangay health stations at iba pa. Sa pagbabalikan newsbreak, lalaking pinagahanap sa syudad ni Naga gadanakan mahiling sa barangay Tuwaka, Basud, Camarines Norte. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sinabi ni Ms. Arlene Riario, Regional Nutrition Program Coordinator ka National Nutrition Council Region 5, na basado sa datos kan taon 2023, an may pinakahalangkaw subot na kaso nin malnutrisyon, iyo ang probinsya kan Catanduanes na may 15% stunting o pagkabansot. Ikaduaan Camarines Sur na may 14.54% stunting, asin sinundan kan Masbate. Tinawan man doon ni Ms. Riario na para masolusyonan ang problemang ini sa malnutrisyon, importante ang pagtatarabangan. Kasi sa 2023 data natin, ang may pinakamataas po na stunting, na yung pagkabansot, na siyang malaking problema, hindi lang sa Bicol, kundi sa buong Pilipinas, ang Camarines Sur po ang pangalawa sa 14.54%. At ang nauuna ay Catanduanes at 15%. Kaya ko siya inuna, alam naman natin kung gaano kadami at kalaki ang Camarines Sur. So, halos triple or more ang bilang or magnitude ng mga bata na bansot sa buong Camarines Sur compared to Catanduanes. Sa satuyang police report, lalaking nai-report na missing sa siyudad ng Naga. Kumpirmadong iyo si Bangkay na nadiskubre sa barangay Tuwaca, Basud, Camarines Norte. Aramon taman na kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. June 27, 2024, ipinangapudan sa paagi ng social media ang day na pagpuli ni Jason Clidoro, 38 years old na susog sa tugang, may ka-met up sa Sipokot, Camarines Sur, hasta makabalik sa siyudad ni Naga, kung saan iyo nasana si huring impormasyon na nako akang pamilya. Kasubanggi, sarong impormasyon na naresibi kang Naga City Police Office, sarong bangkay nin lalaki ang nadiskubre sa barangay Tuwaca, Basud, Camarines Norte. So far, pinag-confirm na nung kapamilya na kapatid nga nila yon, kamag-anak yung nakuha ngayon sa Tuwaca.
Basod, Cam Norte. So sa ngayon po inahalata inaantay natin yung pagbalik ng investigador and yung ibang kapamilya para makausap din natin para makuha natin yung buong detalye. So ito po yung nawawala nung 27 ng June. Dating CEO ni sarong online company ang biktima na ang kasosyo subuot mga foreign national. Digdi na maikot ang gigibuhon na investigasyon kang Naga City Police Office. Sa ngunyan, may person of interest na subuot ang mga otoridad. Case conference na din kasi magpo-focus na kami sa suspect. So before, ang focus namin is malaman kung nasaan or bakit. So may possible suspect na po ba tayo? Meron na po tayong person of interest and siguro hindi pa napapanahon para i-divulge or ilabas. At mamaya malalaman ko po kung pwede na. So pag-uusapan din po namin yun. So somehow kasi pwede maka-apekto ng investigation. Nagpahayag ba ng interes ang pamilya kang biktima na baghampang sa mga members kan media para magtaon ng dagdag na detalye? Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, mag-ama arestado sa illegal na droga sa siyudad ng Naga. Babaeng nagbalyo sa rilis asin nahagop kan tren sa Iriga City, Nagadana. Mantang lola na nabanggaan ng dump truck kan suudma digdi sa siyudad ng Naga, Nagadanaman. Aramon taman ang gabos na detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Sa ibong ka mga pahayag kang Naga City Police Office na nagrilipat na subuot si mga bistadong persona sa illegal na droga na yaon sa Zona 7, Sitio Sagrada Familia, Barangay Penafrancia, Siyudad kang Naga. Kasubagong amay na pagkaaga na aresto ang mag-amang Rogelio asin Robert. Alagan nakadulag ang saro panidang kaibahan na si alias Romer. 2.3 grams in subuot shabu ang nakumpiskar sa mag-ama na nagkakantidad 14,100 pesos. Nasa police station number 3 ngunyan ang mga suspect. Sa Pili Camarines Sur sarong paratida ning puto ang subot na bakalan ng shabu sa kantidad ng 500 pesos asin nakumpiskaran pa ning tulong sachet nin pinagtutubudan illegal na droga. Ang Anti-Illegal Drug Bypass Operation ang pinanginotan kang Municipal Drug Enforcement Unit kang Pili Municipal Police Station. Sa siyudad ni Naga Giraray, binawian na nin buhay ang 72 years old na lola na nagbabalyo sa tinampo sa parte kang Kiborak Drive, Barangay Bagong Bayan Sur kan mabanggan ini kang sarong dump truck. Nadarapaman sa ospital ang biktima, alagad dain na kinaya ang inabot na tama sa sayang lawas. Sa siyudad nin Iriga, nakaburol lang unyan sa sadang residensya ang 58 years old na si Nanay Francia matapos mahagop kang tren. Biyantra sa nagbabalyo sa Riles kang nakalis na Domingo, kang nakalis na Simana. Yaong pa sa nadigdi sa Camarines Sur asin Albay ang mga taga-PNR para hanapan solusyon ang sunod-sunod na insidente sa Riles kang tren sa Camarines Sur asin Albay. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Basic Life Support Seminar pinagtukdo sa mga atleta kan Naga College Foundation na kabali sa palarong pambansa asin National Prisaa. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Mary Franz Lanuzo. Sa kada hiro asin kusog na itinatao kan mga atleta, dai maiiwasan na magkaigwanin mga daimarhay na sitwasyon arog kan biglang aksidente o problema sa lawas. Kaya saro sa ginibong preparasyon para sa mga atleta kan Naga College Foundation, iyo ang aktibidad manungod sa Basic Life Support. Mantang importante na sinda maging andam sa pagresponde asin makakuha nin eksperyensya. Very important ito sa mga atleta natin, lalo dito sa Inset Community Tigers, na alam nila yung paano mag-first aid, lalo sa mga sitwasyon na may mga emergency, lalo na sa during training, hindi lang sa training dito sa school, also sa bahay natin, community. Mas maganda kasi ready tayo kasi hindi natin alam kung kailan ba talaga may emergency. Kaya pinabuti ng NCF with Ma'am Naulaso and serving na magkaroon talaga po dito ng first aid training kasi to ihanda natin yung mga players natin during may mga emergency.
emergency. Dakulang tabang mansubot ini para sa athletes na sinda Monica Moquera asin Alyssa David na magagamit ni daan nako ani ng kaaraman sa ginibong aktibidad mantang expose sinda sa matitinding training asin kawat. It's my first time po to attend arog po kaining activity kang school and for Naga also. So siguro po si mga nanodan ko po digdi i-apply ko, especially ang sports mi po is more on physically, so magagamit mi po ning maray if data man wini-wish na may mangyaring. Sa mga athlete po, importante po yung basic life skills, especially physikalan po ang labanan, especially sa sports namin. Kailangan din po namin ng alagaan yung sarili namin to perform certain exercises. Ito po yung another way para po at least hindi po kung wala man pong agarang kumbaga ambulance or nurses po or other med po na kailangan during the incident, at least po may magagawa po tayo na hindi po tayo naghihintay lang kung nang may dadating po na magliligtas po sa atin. Sa nagraraning palarong pambansa asin National Pre-SAA, an araw kaining preparasyon magagamit na maraykan mga atleta takon igwama na di inaasahang kritikal na sitwasyon sa rusinda sa mga matabang. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mga tudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.